Durante un press conference este día junto con el miembros del prensa, el assistant secretary del Departamento de Salud, Eric Tayag, y habla hindi enseguida se puede nombrar o publica el nombre de aquellos ya sale positivo na drug test. Después sale positivo el un persona na drug test, debe pa según este pasa na confirmatory test para asegurar con el resulta. Semejante según na mga pasyente na tiene dengue y otras enfermedad, hindi ta publica el DOH con di estos mga nombre. Hanggat maaari kasi, hindi kami nag-a-announce ng mga pangalan, ano, result. Nagsasabi kami kung ilan yung may dengue, ilan may HIV. Kasi hindi namin makalibrate kung anong pwedeng gawin nung makakaalam ng information. So magiging talagang malalim na usapin to, lalo na tinihintay natin yung paglabas ng Freedom of Information na executive order. Yan ay protection din sa kanila. Según con Tayag, siguiendo el miles de mga surrenderies quienes someten con la cuerpo na autoridad de más reciente, necesita según pone na rehabilitation centers con mga users de droga prohibido adentro de 12 meses. Na 12 treatment and rehabilitation centers na país, ta necesita según aumento número haber acomoda con mga miles de users tiene deseo man nuevo vida. Nasa buong bansa, hindi bababa sa 200 milyon yung budget for the operations lang ha. Kasi biro mo. Pero ganun pa man yun ha, may ambag pa yung pamilya nung sa residential treatment and rehab center natin. Tapos meron pa kaming 500 milyong piso na nilaan para sa repair, rehabilitation ng mga treatment rehab center. Hindi ko lang maaalala kung kasama yung proposal ni Mayor dun sa 500 milyon. Iaclara si Asec Tayag, hindi lang el Departamento de Salud el debe mover en conexión con este asunto. Debe man ayudahan el DOH, Gobyerno Local y Department of Social Welfare and Development. Según con Tayag, el DOH Central Office, ialoca 200 millones de pesos fondo para di ila programa na mga rehab centers y otros programa relataw na kampanya kontra droga. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.